Ko kore ke uhu whanga mua he tala malu kakato o e whanua pia moe lotu. Kai whanga monua ko loa e whine motu ani. Ke kamata ai wike rea whakatonga i Aotearoa wafi ufu mātaha. A ke a lotu mo e whakawhetai. Pia ke whakata pui ai wike mahu i ngani. I hua whai tamai mo e alo me lau maria maa oni oni. Whakawhetai ke iki o tau kau he lau, he whanua o tau iai. Na koe ni, hatoe wike lea whakatonga i Aotearoa ni. Kono kawe i ngā he taoni, whakakoloa a Aotearoa a ki ai a korerei. O omi mono whakapilitania, enriching Aotearoa with holistic education. Ka inga tonga whakawhetai ke iki, ka veinga mahu i ngā eni, ke whakailonga i ake e taurea, he tauni i he whonuani. Ka koe whakakoloa o he whonuani ake ai a korerei. Pea tau kau he pue ka inga tonga. Me he wholofola, tohi palo ve piwa hang fumao no, ve song fumao no. Koe mau mai hapoto, hono i kai ngutu huange ia he mau hakoula. Pea koe a usia o e ilo, koe mea ke te whiri mua ki ai i he siliva. Kautoe ai atu, koe mau mai hapoto, hono i kai ngutu huange ia i he mau hakoula. Pea koe a usia o e ilo, koe mea ke te whiri mua ki ai i he siliva. O tama e he wholofola, he vesi koe ni. Koe poto, koe mau mai ia. I he ako rere, i he ako o kukakato. Pea mau ai māma moe mahi no. O kurere ange ia, i ha whainga koloa, pe koha mea pe i he māma koe ni. He koe poto, o koe me otua. Koe mana wahe ke otua. Koe kamata angai au e poto. Pea koe e tau whekumi ki he ilo, ki he sainisi, pea moe ako o tau whai. Ka hiri o ai ai otua, o kukakato. Pea koe ia o mai ke whakailonga i aki a e tau rea i Aotearoa he wikeni. O kuia e lau ai wholofola ke o tau whakawhetaki. O omi ke tau loto lahi mo loto toa. Pea ke tau fia he whakailonga e tau rea he whonuani he taoni. I he mahu inga ke tau wako rerei. Pea koe ako rerei ke ki tau tolu Tonga. Koe ne kakato koe otua. Kau he tau wako mo e tau whenga. I he whekumi ke mauai i lo he tau potuta. Ka uwhai he tau rea whakatonga foki. Mo mahu inga ke tuki mononofo e tau rea mo tau ulonganga mo e tau koloa tuku whakaholo koe Tonga. E ako rerei o ku tau whai. Ngai whainga maari e tau mau e whonuani. O tala monu atu. E huawha o e otua. Ko sisu tene lava o whai ho tau whakaau. Pea koe ako rerei o kuhiri o. O ka pau ko sisu o ku tau kau. Pea koe tau rea whakatonga mo tau ulunganga mo tau tuku whakaholo. Koe otua mo Tonga. Ho tau tofia. Ke tau lotu. Otua mafi mafi. Mau whakawheta e ke a Fiona. Koe koloa ai Tonga i Aotearoa. O kuia e wike make o whakailonga e maurea. Pea koe wike e mau kamatani. Ka mau tomu a mua ke a Fiona. Ke hiki ho hua whake maa o lunga. He koe a Fiona a e mau koloa. Pea mo Tonga. Si hova sa pautie.
hau e ngahi hau. Koe poto, koe mea ia a au. O maukore atu ke hifo mai ha tāpuaki. O e kakai tō ngai Aotearoa he wike mahu ingani. Ke hoko ai ako mo e tuki mono nofo, ai lea mo e ulunganga whakatonga mo e koloa ku mahu inga ki he tonga. Koe mea o ufi he lau maari o e awhiona. Tu mua ke hoko e wike koe ni koe whakamanatu me lia kia ke mautolu, o ku whakaatua, o ku tonu, ai ako mo e kumi ke maue ilo. Kai toi whakamanatu ke mautolu, koe otua koe kamata anga ia e poto. Koe awhiona ko o kau he e mau ako, ko o kau he whainga maari o omi ke mau whanau, koe ako rere ia, koe ako ia ku kakato, mau kore atu ke hoko e wike koe ni. Koe wike ku mahu inga ki he tonga, ra ki ngahi matakari kotoa, he pure anga mo e whonuani. Koe uhi, o ku kakato, ai ako rere i, kia ki mau toru. He ku taumua aki, ai a Fiona. Tau mai he wikendi, mohono ngahi polo kalama. Taki mo ai a Fiona ka mau mui mui atu, ke kei mau inga e mau rea, moho mau tonga, e he mau mo ui he whonuani. He oku mua mua, ia uluaki, ai a Fiona. Mau tukulolo atu, mo luwa atu e wike koe ni, ke o tō kupu, ke maa i moa ola, ke talaho langi langi, i ho mau tonga, i Nusilani. Ia sisu kalaisi ko mau eiki, e meni. Malo lei, malo lau malie. I want to wish everybody a happy Tonga Language Week for 2021. O wike kautoa ngai, o e kia whakatonga. Can I, at the outset, just acknowledge our Tongan leadership and the amazing work that they have done to keep our community safe through the current outbreak. I want to acknowledge from the very top, Princess Mele Siuli Kutapu Kalanyu Valu Fotofili, through our church leadership, through our community leadership, our clinicians, and more particularly also our families and our young people of the Tongan community here in Aotearoa. I know it's a bit of a blow to not be able to hold Tonga Language Week 2021 in person as we would normally do. But given the recent outbreak and more particularly how it's ravaging the Auckland population, it's safer that we do this and celebrate Tonga Language Week online. So I hope you'll be patient with us as our government does all it can in supporting our Pacific providers on the ground, ring-fencing the spread of Delta virus in Auckland. That's why we remain at level 4 and working hard across the country, again through our providers, to make sure that we're vaccinating everybody. And that's the task at hand in the next 4 months ahead, beginning of the 1st September, all the way to December. We're asking all of our communities to please prioritize getting vaccinated, to protect yourself, your families and loved ones, and for all of us to play our part in ensuring that we're protecting New Zealand. I can say to you that the vaccine is safe and effective. Not only has it been approved by our international community, the WHO, but more importantly, it's been approved by MedSafe, our own scientists here in New Zealand, and we're rolling it out. I'm really pleased that so far, for those who are aged 65 years plus, there's been a significant proportion of you who have taken the vaccine. But now we ask that we really roll it out by including our 12-year-olds plus. And so there is no need for you to get to show any ID or show passport. Everybody is entitled to getting vaccinated, irrespective of your visa status. And so everything that New Zealanders are entitled to, whether it's testing, getting the vaccine, or getting the support that you require as part of our COVID-19 response, everybody is eligible for it here on New Zealand, irrespective of their status. So
please let's make sure that we're doing that for our families. I want to say to you that the theme for this week, and I acknowledge the Tongan Language Committee for all their work. The theme is Whakakoloa o Aotearoa ai ako lelei, or enriching Aotearoa with holistic education. In times of crisis like this, with this pandemic, it is really important that we inform ourselves. Education isn't just about learning in our educational institutions, although that's important. Getting our young people to learn about the sciences, technology, engineering, mathematics, the arts. Equally important at this time is learning how to keep our families safe. And that's why the Ministry of Pacific Peoples and the Ministry of Health have been holding these Zoom meetings on a regular basis to make sure that you're getting the correct information from our doctors and our clinicians, and you're not having to rely on all the other rubbish that's out there. I want to also say that it's important for our young people to learn and be comfortable about learning culture and language, our customs, our traditions, and more importantly, genealogy and the experiences of the past. Oftentimes, by learning about our own history, we're able to make sure that we can learn about the mistakes of the past and make sure that that's not repeated ever again. I apologize that some in our community have suffered racism, and that's quite sad and disappointing for me. But we've been through this sort of thing before. We're resilient people. I know that in Mangere, the church minister, when he was attacked by racist comments from other parts of New Zealand, his response was to forgive them. And the focus had been for that church is for us to come together and fight the Delta virus, because that's our common enemy at the moment. So all of that commentary around there really is unhelpful. In times of crisis, we need everybody to stand together so that we're not only protecting our families, but making sure that we play our part to protect the rest of Aotearoa and also to protect our families in the region. Finally, again, I want to acknowledge Her Royal Highness, Princess Mele Siulikutapu Kalani Uvalu Fotofili. Thank you very much, Your Royal Highness, for the wonderful way that you represented not just the Tongan community, but all of our communities in Aotearoa in your response to the government's apology at the beginning of August this year. Thank you very much. It was deeply humbling for all of us and made us all feel quite proud that you represented not just the Tongan community, but the rest of New Zealand. And finally, can we just say a huge, let's all be loud and proud for Lisa Adams and Tupou Neyafu for their wonderful achievement at the Paralympics. Booyah! Anyway, ofatu, thank you very much. Enjoy Tongan Language Week online. Stay safe. Patapuki afio ai otua I hotaulo tolo tonga. Patapuki hawe o tutonga. Patapu atu ki hau eiki moha matapule. Patapu ki he kovana seniale pale mia ho eik minista e kalauni pe me kautaki o e fonuani Aotearoa New Zealand. Patapu atu ki he eik minista potunga aue mai kakai Pasifiki Honorable Aupito William Sio. Pe he foki ki he komiti o nau whakalele ai wiki lea whakatonga wano wataha. Ko sini papaitohi pe me he kulupu taurama lea whakatonga. Pe au mau fia ki kau whakataha pe mo e ngahi kulupu kotoa pe I he aho koeni, I he polo kalama makehe koeni ko hono whakailo ngai ai kamata anga o wiki lea whakatonga. Ko hopoki eni o wiki lea whakatonga wano wataha. Pe koe o ko fia ki whakawhiloa ki atu ai maupolo kalama e ua e whakahoko atu I he houani. Koe ura ki koe lea e whakahoko ia e he toge tā mere nei te tau moe wholau pe me he waa ako ki he Pasifiki I he University o Okalani. Pe whakahoko atu e he toge tā mere nei te tau moe wholau ai lea I he kaweinga o wiki lea whakatonga koe whakakoloa a Aotearoa aki ai ako lelei. Enriching Aotearoa with holistic education.
Tapu mo tahine pataloni wike lea whatonga. Eki lupe pau utuita taioni. Tak mo eki. Hamata pule mo kainga tonga no kotoape. Kai atake whakahoko I whatongia koeni. Ko tuku mai ke kaunanga koeni. O te whawhetai he tui o langi. He whakahoko aho koeni. Ke whakailonga ia e kamata o wike lea whakatonga. Wa whe uataha. Ko kameinga ko tuku mai. Ko ako lelei. Ko whikau aki ai ako lelei. Mo tau lea whakatonga. O maratu o ngaia I he tawhi mai ai ilo. Me he lea whakatonga. Ki he ako ai whanau. Mo kāinga tonga. O toko ni ai lea. Ia no whakalelei e tau ako. Ko tau lea ko fuufu ngā kolo ai o whanua. He oku whanu I he ilo. Tau te whito ki he tau ilo ki he tau ngahi mea whakatonga. Pea ia I ngahi ilo ai. O kui kai au ki he lea whapapalangi. Ko ngahi ilo ia o kou tui. Ke tau tala noa aki e tau lea ki he tau whanau. Kai lama ke nau poto ai. Mo mao e ngahi ilo ko ia. Ke toko nii e nau ako. Ke nau ako lele. O kai ngata pe he ilo whakasaya nisi. O kulai lai tawhe mai ia he lea whapapalangi. Ka nau ilo foki. Ki o nau tonga. Mo nau makehe me he toenga o mamani. Ko sipinga eni o ilo. O ku huluni he lea. Hange koe whakalea o mau. Mo taanga. Mo hiwa whakatonga. O ku tala e ilo feitu o. Ilo mātanga. Ilo ki he anga mo uitu whakaholo e tangata. Mo whiwhine tonga. Ai elito hono kita. Mono lau maari e. Hange koe mau koe ni. A whale papalangi. Koe punake senturi tahiwa. Ka kutawa o eni ki senturi wataha. Koe whana ana ai whanawa ulukalala. He taimi e nau mama o ai mi wawa. Ka malu pia tau e kakapu. He ot motulalo I wawa. Pe hange pe ku te folau. O kau ka wiki hangofia atu. Nei utu o he toa I longo mapu. Mamata ki he whakawhanua amani. Ke kite mai e mo unga ko talau. Mo konga mao I pahalau. O wafi langa ia he hau. Ko tule kina e he toke lau. O tokoto hifo I tolunga haku. Fele fata mo I hala malu malu. Kalo ki koloa mo I otu whangamalu. O mamata he loto ko utuafu. Ha o tatuko ai hala ngutu ngutu. Kata kalo ki tulu ki ngā wawau. Mo si I hifonga I ana e fu. Whanongoa me I ana pupu. Si I ngala ai utukalo ngalo. Whakapo ko langa a atu. Ko whakalolo ki toke lau. Ko kapa tarifaki a manu. Ito unga sika mo lua fatu. Lua moko mo I motu ko kito. Si I whalo ai mo unga ko mo. Wo I seuke na ko hamala. Hoto ofa ki mamau ko langa. He whanua ni ngari kātoanga. Na e taha pe ki ai e tala. I he lau tele mo I whori waka. Mohono lelei whai e waanga. Ka pau ko haa hao he na taha. Pe hao mo a whanongo e taanga. Viki ka tōlulunga. Alo I tuahunga. Te tuu I tautau ma mata ki taula. Mo si siale mua mua. Ko loto ke tuku a tonga tapu. Mo mata hanga le kau alu. Ko uhi ke lelo ai si e ko ofa. Ke he liku o matua noa. Si man si ue ene ngā. Ko mohe a pe ki liku a. Kai a ke whanonga toa. Ke mapuna hake e la a.
I hake anga o le puha. Kau hake he ki maluho la. Kau hifo ki fine ka hoa wha. O tori he mao kulukona. Ke omi ke fiu he kina e taha. Ko ta teunga whakaniua. Ke ngangatu ho tau pōhiwa. Le mai malanga kai tau atu. Mo tala monu ki he tau wike lea whakatonga. Nā mō toki mea mai ki he tō ki tā, mere nei te tau moe wholau, me lea o e hoa koe ni. Te tau hoko atu ki hiwa, ai kau hiwa, ai wahenga ngā ue au kalan manu kau, ai wahe whanua tonga a te aroa, pe me seas me te tisa nu sila. Te tau hiwa e atu ai fo hiwa, ko hai tū hataha, tēne motuhi ki tau tolu me he ofa e ki. Koe whao ia ai punake tonga koe ni, ko viliami telefoni. Ko lea o himani o to o ia me he ipseria paula ke kakai loma, ai au whehu i ai e he apostolo ai whehu i koe ni. Ko hai tū hataha tēne motuhi ki tau tolu me he ofa akalaisi. A mamahi, a whaingataa, a whakatanga, a honge, a takape, a tuutamaki, a here tā. O ko tūi koe kaweinga o wiki rea whakatonga koe ni ko whakakoloa a te aroa aki ai hakolelei. Enriching Aotearoa with holistic education. Koe kaweinga o wiki rea whakatonga koe ni o kune polei a taha ako ai whiwhine mo tangata koe toko taha ako lelei kene lava tāli ai whihui a apostolo i he ako en ko hai tūha taha tēne mo tuhi ki tau tolu me he ofa akalaisi. Pea koe tangata ako lelei o kune lava ke tāli ai whihui koe ni. O tō tāli pe ia e he apostolo i he tānga i whiawhini. Tala mai apostolo o i kai lava e he mate, pe koe mo ui, pe koe kau angelo, pe koe kau pule, pe koe ngahi mea au kuloro tongani, pe koe ngahi mea ka hoko mai, pe koe ngahi mālohi, pe koe mā olunga, pe koe loloto, pe koe mea tahi na tūla. E i kai tēnā lava ke mo tuhi ki tau tolu pe he ofai o tua a ia o ia klaisi sisu ko tau eiki. O mea mai ki he kauhiwa, ko hai tū hataha, tēnā mo tuhi ki tau tolu me he ofa ai eiki.
Maloelele, holo pe homo mea, ka mau hao atu he. Ko tauta I malie, I he ofa fungani ai o tua mafimafi. Tu lou mo talamalu e fonua, te ariki nui, kingi, tu heitia, mo tangata whenua o Aotearoa. Ho e iki, pia mo whare ai ka matapule, si kainga tonga ko toa pe. Talangata I a te ki mautolu, o whai ki tu amamao, kai ata ke mau whakahoko atu. Hono whakamahuingai, mo e tau katoa ngai, o e wike o e lea whakatonga I Aotearoa. Koe ka vengani I he tauni, koe whakakoloa o Aotearoa aki ai ako lelei. Enriching Aotearoa with holistic education. O whiawhia ai kurupu NZTTSA, New Zealand Tongan Tertiary Students Association, koe kurupu whakalukufua o whanau ako University Tonga I New Zealand. O ku mau whakawhetai pe aloto honga ia ke mau kau I he katoa ngai o e wike o e lea whakatonga I Aotearoa. Koe mau lutuanga o e urunganga mo e tuku whakaholo o e tonga, oku I he tau lea whakatonga. Oku mahuinga ai ke tau lea mo ngā aki e tau lea whakatonga. Let's keep our Tongan language alive. Ofa ke mo mau ha wike katoanga lea whakatonga whiawhia. We, the New Zealand Tongan Tertiary Students Association, NZTTSA, hope you all have a happy Tongan Language Week. Ofalahi atu. Maloi lelei, holo pe homo me a kau hao atu he. Ko tau tā I maari I he ofa fungani ai o tua mafi. Tolo mo talamalo e whanua. Tuariki nui ki tui heitia mo tangata whenua o Aotearoa. Ho eki pa mo whare o kau mata apure. Si kainga tonga kotoa pe. Talangata ia te kita o whaikitoa mama. Kai ata ke o lawe he whakahoko atu hono whakamahui a ngai. Mo e tau katoa ngai o e wike o e lea whakatonga I Aotearoa. Koe ka wenga ke ta uni koe whakakoloa o Aotearoa aki ai ako lelei. Ako lelei mo uilo o tolu, sino, atamai, lau maari e. Whakatau maau ai poto, whakatau maau ai mawhai ke ilo. Owa e ngalo pe owa e afe mehe lea o kua upuaki. Owa e riaki e taha ko ia, pe tene tauhi koe, ki ka ofa ki a te ia, pe tene lehi I koe, pe kamata ke poto a eni. Whakatau maau ai poto iho, nyongo oku, ke totongi ake e mea kotoa kua ki lava, whakatau ai mawhai ke ilo, whakahiki ia, pe tene hiki koe ki olunga, tene whakapare I koe, o ka pau te ke wha ofua ki a te ia. Tene ai ki ho ulu ha pare, te ke whaka ofo ofa ai. Tene hiriwhaki ha o ka launi, mata le rei. O ka omi e he tohi palo veape, e ngahi konga koula ki he te mo ui, ko ngahi whauanga. Ia ki a kita ki he te whanonga. Ki a ko rei, ko ako ki he lelei taha, me akata e mika, mo ui lelei whakasino, whakaatamai, pe mo ile whakalau maari e whoki. E whakamui ai te lau marie a ke mui pe whalala mo tui pikitai ke eko sisukalaisi. Ko ia pe e tau mo uianga. Ko whai ka mei kola e tō ngā whakaapa, anga whakatō ki lalo, loto tō, tau hi waha a, mamahi I mea, ko muka ia e mo ui whakatonga. Whakatau katea ai lotu mai ako,
Ko uluaki ako anga o kamata miho to loto whare. Isa tama whanonga ki ako naki aho tamai. Pe oa hiki me he ngahi tala ho whae he koe pare whakawha ofa ia ki ho ulu me ngahi ka hoa ki hoki ia. Ke oa mahu i mea koe ai anga ofa mai whai mo oni hae ki naua ki hoki ia. Tohi ki naua ki he tohi anga holoto. Whakatau maau ai poto, whakatau maau ai mawhai ke ilo o ai ngalo. Tene ai ki ho ulu ha pare te ke whakawha ofa i tene hiri whaki hao kalauni mata le rei. Aka tau takere o he take kawe ngā. O kuma pē ai ngahi piao tā, ma o pē maa he tawhi ho kākawa. Koe tua merie e ta whononga. Piki ki he lau ai wholofola, ka hao koe amanaki anga. Koe mau luta anga o lunga anga, mai tuku whakaholo e tonga, o ku i he taurea whakatonga. O ku maho inga ai ke taurea mo ngawe aki e taurea whakatonga, ke tūloa. O whake mau mau hawi ke lea whakatonga fia, o whalahi atu. Ilonga hataha e fie mo ui Ilonga haia tene loto ke tui e tali e sisu hataha pehe he oku ne kumi ai sipi nai he ilonga hataha manatu ki api I know for mama oh kai fie foki mai e tali e sisu hataha pehe he oku ne kumi I sipi nai he ilonga hataha e whakatomara ai ngawe tai honga mo e talangata e tali e sisu hataha pehe he oku ne kumi ai sipi nai he he oku ne kumi ai sipi nai he Tapu ki o tua mawhawhi koe vunivalu. Tulou mo taloni o e hao. Tapu mo haa matematika, filosofia o e ilo he whaiwalau. Tapu mo haa ho eiki mo haa tahi whanua. Tapu mo haa taula eiki mo haa takilotu. Kai talangata e kita o whai ki tua mama o atu. Ka ata mo toko tahatu ani ke whāta la whalalo whikau aki me ka ngā whakakoloa a te roa aki a kolelei. Ka iai halea e he ko huwhanga i he malu o e lupe. O kutala ko apipe ai uluaki api ako, pe a gohi mo nā mua iai anga whakawhanua. Ua ki ai, o kua kona ki a whae ene tama ke hoko ko toko taha aonga ma ai society, ai koe whamiri, siasi, mo e whanua. Koe mo ui lo tolu e tonga, ai koe mo ui whakalau marie, whakasino mo whakaatamai, o kwhehoana ki lele ia, mo tau wha i ka veikola, ai koe whakaapa-apa, tau hiwa, mamahi i mea, mo anga whakatoki lalo. O hoko le vaia, ko hala tāloto, ma ai tamai ki ako, ki he ako lelei. O tala noa e he tohi palo vea pe,
koe apasia ki a Sihova, koe mau anga e poto, pe koe iloi o e tāpuha, koe mau atamai ia. O omi e Solomone ai ngahe kupu I lea koe ni, ki hoko ia ko haka apasa, ki he kum ki he poto whaka atamai. O mātu aki mahau inga lewa tamai ki ako, ki te fofua kumi ki he eiki, apasia ki ai motoka I loloto, pe tok mau haula lelei, I he whenga ako o tau whai. O kolo tonga hoko ko hanesi I he whale mahaki o kalani, pe o koutui nea hoko ai ngahe ka ngani, koha si pinga ki he ako na aku whai, kau maa ai ngawe o kolo tonga whakahoko, pe ako lawa I lewa ko hakoloa moha nau nau, ma aku mo ui. Ko hikok apasia ki a Sihova, mo iloi a tawanga whakatonga, o kumalawai ke whakahoko e ku ngawe ki hono taui, ai mahaki whakaklilifu ko ia koe COVID I tahaiva. I kai ngata pei au, ka maa e kau ngā tonga I he potu ngawe mo ui. O koutui, koe whakakoloa aki ia o Aotearoa aki a konelei ai au molotonga whakahoko. Ako lolotonga, uli mo ta fohe a kataimika, kai mau ai momona o amanaki anga. Koe omi lewa e te apasia ki a Sihova, kau maa e te anga whakafonua, ke whenaa pasi lele ia, ki mo e te ako, o te whakahoko. Kai uhi ke ngawe I lewa ia, ke whakakoloa aki a Aotearoa ake tawako lele. Malo, te ngata he kau whoki angiau ki NZTTSA, tua o whātu mō mea. Malo e lele ia e tonga kotoa pē I Aotearoa. O malo atu he whainga maari e koe ni ke ki whakahoko atu e pōpuaki o e talamanu ai cooperative society ai whonu mo moa I Aotearoa. Atu e fie kau ngā kau whakataha ai society ai whonu mo moa o Aotearoa ai fie pōpou ki he amanaki o wike o lea whakatonga. Taku atu e whakamaro ko hiko no kei manatua au e tau ngahi lea whakatonga. O watu e mau pōpou mo I fie kau whakataha atu ai kulupu e society ai whonu mo moa o Aotearoa ko hiko amanaki ki whakahoko ai wike o lea whakatonga. Ko tui o ko mau osi ai whoke mau kulupu mau osi resi sit I Nusilani ai kulupu koe ai society o e whonu mo moa pe ko mau tuu ke kamata e mau ngawe ake e mau pōpou ke mo e pōpou I e tau ngahi lea whakatonga. He kou tui koe tau lea whakatonga e makatunga e pa koe whakakoloa ia ki kakai tonga kotoa pe. Pe te tau lawa ki tau moui aki ai lea whakatonga. He ka pāti e tau kei tauhi e tau lea whakatonga e tala ai ho tau tonga. E tala ai ho tau tonga he mea kotoa pe. Koe ko atu ai pōpou ke a ngautoro nau taki ai lea whakatonga I Aotearoa ai pōpou atu ai group society whonu mo moa I he ngau e ko amana ki whakahoko I ho tau whonua. Ma o whalai atu ka ti mōtoru ko ia pe ki pōpou mo o whalai atu ka ti mōtoru malo abito. I maki no tau o tua mo e pia whakawheta I ki a teia e ene o wha o kutauhi a si hawa e ika I teu masima o kutauhi a si hawa o kutauhi ia o kupanu e kui koe lei moi alo o whai ra te a te
ai whakanonga, tēne take atu au ki he mai, ai mahu. He ikai te masiwa, he ikai te masiwa, he ikai te masiwa, he tuku hausia, he tuku hausia, ko hoku tauhia, ko hoku tauhia, ko hoku ofaanga te ko e sisue, si e ku hao hawa, si e ku mana ia, pongia i e ofatea mo e mana tuki au kokona, lamari e vai vai, lamari e vai vai, hori kia te koe, hori kia te koe, ke ta foki mai au, mai kia te au, lia kulamari e, kia te koe. He ikai te masiwa, he ikai te masiwa, he ikai te masiwa, te tuku hausia, te tuku hausia, ko hoku tauhia, ko hoku tauhia, ko hoku ofaanga pe ko e sisue, si e ku hao, si e ku mana ia, pongia i e ofapea mo e mana tuki au poponga, lamari e vai vai, lamari e vai vai, hori kia te koe, hori kia te koe, ke ta foki mai au, mai kia te au, ia kulamari e, kia te koe. Ko tau i asi awa, e kai te masiwa. O whaia tai rea ni pa mei tāmaki makaurau, pe a ko iai o ko whakatapu ki he hawariki, kingi tuheitia o Waikato pe a mohono whare. Ngāti whātua, pe a moe tangata whenua a te aroa. Pe ki he paremia o e whonua, Right Honourable Jacinda Ardern. Whakatapu ki he pataloni o e rea whakatonga i Aotearoa. Eiki lupe pau utu i tā taione. Pe ke minista e kakai o e Pasifiki, Honourable Aupito William Sio. Tuke uhuwhangatu he whakatapu kakato e whonua pe moe lotu. Pe ke uwhatulo wat ke ngai haa kotoa pēr tuton ke whakatapua. Pe ke kai ngatonga kotoa whakatefua i Aotearoa. Talangata e te kita o whai ki tu amamao, kai ata ke whai atu haki i rea whakamalo, e whakaosinga wike rea whakatonga o i wāwhe mā ua wholmātaha. O kou whakamalo ke o tua mawhihe o whalahi. Ia tawa o mai ke whakaosinga wike ni o tau kei hape, ia mei he COVID-19 Delta variant o tō i ho tau whonua.
i he ahoni. Wala vane tau hengo fulu na whakafolau ai whakakoloa a te aroa ake a rea whakatonga. E tau hiva, ai tau whaiva. E ngai ka veinga ko whau, ke whakafolau ai ai koloa o e tau rea i he whonuani. Ka wai e tau ni ko e ako rerei. Tau ko osi lotu mooni, ia ngahi tau ki mua, nofo akainga, tau hi whonua, mambo e ofa whonua. O kui kai fie tūkua, ai whakamalo ki he pataloni, eiki lupe pau tui ta taione. He whakakoloa e wike pe mo tau o rea whakatonga talu me he wanoa taha taha. E pefo ki he pare mia e whonuani. Minista ka kai Pasifiki. Me ki kau whakafonga whare area. Honorable Kameo Sepuloni. Ana hila kanonga taa suisuiki mo Jenny Salesa. He poupou kotoa pe ki he rea whakatonga talu ai ka matamaya ngā ue koe ni. Wana hila foke koe tahi paanga e komiti ngā ue. A koe ia e whakamalo ke kautaki lotu. Ke kautaki whonua, kautaki whonua. Kautaki ngahi kulupu ke he kehe malae o ia ko. Tala whakawhonua. Pea mo tuku whakaholo. Pefo ke reti o Pacific Media Network tonga. Pea kia tek motolu kotoa ai kakai o ngā ue kahi ta whake ke kawai televisione. I hono ngā ue aki mo whakamafola a e tau rea whakatonga. Te ria pena tō hataha. Ka o kou ngoi. O kui ki tau tolu he ngahi ahon ke ngawe aki e tau koloa a e tau rea. Ke whakatupu mo whakalahi a e ilo pea mo e poto ke tau mauai a e moui pea ke mau ke lahi au pito he whonuani. O wana atupu hono whakakoloa a te aroa. He koia ai me ai moui a e lau maari o e tau rea he whonuani. Pea ko ngai ni o ngawe ai komiti ngawe ke tuku atu e ka veinga ki he tau whoou. Koe ka veinga ki he wanoa uoua. Koe whakakoloa a te aroa, ake ai mo ui koloa ia. Koe ka veinga koe ni, o tukatu ia i he ulaki toko naki o maasi. Wafe ma uofulu maawa. Koe o sake ki rea koe ni, i he tau hifo ki he alert level 1. E hifo ake he komiti ngā we ai tohi ai a ko whau, ke whakamaa opo ki ai a ngahi koloa kotoa pe. Tālu ai ngā we pia mehi wanoa taha wā ki he tauni. E koia ko book a malaiola, i ulaki wiki o tise mā ke whai ai ai hifo ake o tohi koe ni, pia e whakawhi ki mautolu ki ai. Ke no fo ia ho tau ngahi loto, e he ofa ai o toa mo ina merino, pia ke tau whakahi ehi, ke tau hao, mo malu, mo tau kainga, pia mo e whonua, pia me he mahaki whakaauhau tō, lo i mawani he ngahi ahoni. Malo apito o whātu. Kutama
Sinova. Koe o tō mawhi mawhi, pēa e meni, Ke tau loto, ke whakakakato e polokalama hopoki, e wike rea whakatonga, wawhi ufu mātaha. Ia tua mafi, ai awhiona, ko e kamata anga mo e ngata anga. Ko sātai sihoba, ko e poto, ko e ao niu ai awhiona. Mau whakawheta e atu. He wike rea whakatonga i Aotearoa wawhi ufu mātaha. Ko mawa maen ke ngata anga o e polokalama hopoki o e wike mahu inga. Na mau kamata pe moho awhio, o mau te whakaosi moho awhio. Ka koe kamata e o e wike, pek mau kore atu ho tāpua ki fungani. Ke hoko ai rea whakatonga, koe whakakoloa e he tonga a Aotearoa. A ki ai ako rei, he koe awhiona ho mau taki mua. A ere mai a ho taki whanonga, hi koe mau kamata e wike koe ni. Ke kakato ai wike, o mau whakamonu ho mau koloa me he awhiona. A ki ai rea whakatonga i Aotearoa. Ia sisu kalaisi ko mau eiki e meni. Peke tau keresi. Ka keresi a tau eiki ko sisu kalaisi. Ofa ai otua, la mo whiohi e lau maari e maoni oni. Ke ia tiki tau tolu ko toa ia. I he wikeeni. Ia whai e pe o lau i kuonga pe tae ngata. Amen. Yesus,
Ihe mata